Etika batuk dan bersin. 1. Tutup hidung dan mulut dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk. 2. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, tutup hidung dan mulut dengan lengan atas bagian dalam. 3. Segera buang tisu bekas ke tempat sampah. 4. Segera bersihkan tangan menggunakan hand sanitizer atau dengan air mengalir. 5. Gunakan masker untuk menutup hidung dan mulut. Batuk dan bersin yang salah. 1. Tidak menutup mulut saat bersin atau batuk. 2. Batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. 3. Batuk atau bersin ditutup dengan tangan terbuka.